Ko e fehuʻi ʻoku tau tokanga ki ai ʻi he kalasi ko eni ʻoku pehē ni. ʻOku anga fēfē hono fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he pekia, toetuʻu, mo e hāʻele hake ʻa Sīsū? ʻOku anga fēfē hono fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he pekia, toetuʻu, mo e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū? Ko e meʻa mahuʻinga foki ke fakatokangaʻi e mahuʻinga e pekia, pea mo e toetuʻu, mo e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e konga lahi ʻo ʻetau malanga, tau nofo pē he pekia. Taimi siʻi pē ʻoku tau kiʻi lave ki heʻene toetuʻu, pea pē fanga kiʻi meʻa ʻoku tau lave ki heʻene toetuʻu, ka ʻoku tau faʻa nofo maʻu pē hono kolosi, pekia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pea ko e konga mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e taimi ʻoku tau ō mai ko ē ki he tohi Ngāue, Luke mo Ngāue, ʻoku ʻi ai e mahuʻinga mavahe ai ʻo e hāʻele hake, pekia, toetuʻu, hāʻele hake, ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku hanga he tohi ʻa Luke, Luke mo Ngāue, fakahinohino kitautolu. Ko e pekia, ko e ʻalunga ia ʻo e ʻEiki, ʻi heʻene fou ki hono langilangi ko ē, ʻa ē ko hono fakanofo ia ko e Tuʻi ʻo e Puleʻanga. Kapau te tau kamata ʻia Luke vahe 19, ko e potu folofola ia ʻoku fakaʻamu ke tau kamata ai ʻetau kalasi efiafi ni. Pea ko Luke vahe 19, veesi 11, kuo nau ofi, fakaofiofi atu ki Selusalema. Pea ʻoku ʻamanaki e kakai, ʻamanaki ʻaupito e fakahā mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi 11 ē. Ko ia, naʻa ne lea ʻo pehē, tokua naʻe ʻi ai ha tangata ko e foʻi ʻeiki. Naʻa ne ʻalu ki ha fonua mamaʻo ke maʻu moʻona ha puleʻanga pea toki foki mai. ʻA ia, ʻoku fakamahino leva ʻe Sīsū ia, ko ʻene talanoa ko eni, ko ʻene talanoa eni ki he anga hono fokotuʻu e puleʻanga. ʻE ʻalu ia ki ha fonua mamaʻo. Pea fokotuʻu ai hono puleʻanga ai. Pea ʻe toki foki mai. Ka neongo ia, ʻoku ne hanga tuku ʻene koloa, ʻa ia ko ʻene paʻanga ko e mina, ʻoku ne hanga tuku, ʻa ia ʻoku ne vahevahe, ko e talanoa foki eni e mina ʻe 10, mina ʻe nima mo e mina ʻe ua, naʻa ne hanga vahevahe ki hono kakai, ki heʻene kau tamaioʻeiki, ko ʻene koloa ia, ke nau ngāueʻaki ʻene koloa, lolotonga ʻene mamaʻo. ʻA ia, ʻoku ʻi ai ʻene ʻamanaki, neongo ʻe ʻalu ki ha fonua mamaʻo, ke fokotuʻu ia ai ko e tuʻi. Ka, ʻe pule ʻa e puleʻanga ko ia, ʻa e puleʻanga ko ē ʻe fokotuʻu he fonua mamaʻo, ki he ngāue kotoa pē ʻene kau tamaioʻeiki, mo e kakai kotoa pē, ʻa ia ko ē ʻoku nau moʻui ʻi heni, ʻi he maama ko eni. ʻOku ʻi ai e lau ʻetau himi, e himi 498, ʻoku lau ki ha fonua mamaʻo, ʻa ia ʻoku ʻia Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e toʻo ʻe Molitoni mei he foʻi talanoa ko eni. Ko e fonua mamaʻo ʻoku ʻalu ki ai ʻa Sīsū, fonua fakalangi ē. ʻAlu ʻa Sīsū ʻo fokotuʻu ia ai, hāʻele ʻo fokotuʻu ia ai ko e tuʻi, ka ʻoku pule hono puleʻanga ki he meʻa kotoa ʻo kau ai pē kitautolu. ʻOku tau ʻilo pē ia, ko e fakaʻosi ko ē talanoa ko eni, ʻi he veesi 15 ko ē ʻo e vahe 19, pea faifai pea ne foki mai. ʻA ia kuo pau pē ke ne toe foki mai, ʻalu ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, pea toe foki mai. Foki mai kuo ʻoʻona e puleʻanga. Pea ne fekau ke ui mai e tuʻunga tamaioʻeiki ko ia ʻa ia naʻa ne tuku ki ai ʻa e paʻanga koeʻuhi ke ne meaʻi pe kuo fēfē ʻenau fakatau. Kae kehe, pea nau ō mai leva ʻo tala ʻenau meʻa. Ko ʻene aʻu ko ē ki he konga fakaʻosi, pea pehē leva ʻe he ʻEiki. ʻA ia, naʻa ne hanga ʻo fakapaleʻi kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau tauhi koloa lelei. Ka ko hoku ngaahi fili, veesi 27. Ka ko hoku ngaahi fili ko ē naʻe ʻikai loto ke u tuʻi kiate kinautolu, taki mai ki heni pea tāmateʻi ʻi hoku ʻao. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē, ko ʻene ʻalu ko ē ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻi he fonua mamaʻo, ʻoku pule mei ai ki he maama ko eni. ʻA e feituʻu ko eni ʻoku nofo ai ʻene kau tamaioʻeiki, ʻo nau ngāueʻi ʻene koloa. E koloa ʻa e ʻEiki tuku kiate kitautolu. ʻOku ou fakalea pē ʻe au ko ʻene kelesi. Talanoa ki ai ʻa Paula ko e ngaahi meʻaʻofa kehekehe ʻo ʻene kelesi. ʻOmai kiate kitautolu, ko e kau faiako ai, ko e niʻihi ko e kau, ko e faʻahinga foaki, ko e faʻahinga lea fakalotolahi, faʻahinga ko e kau lea fakapalōfita. Pea ko e ngaahi meʻaʻofa kehekehe ko ia, ko ia ia ʻoku ʻomai ʻo tuku ʻe he ʻEiki ʻi heʻene kau tamaioʻeiki ko kitautolu, ke tau hanga ʻo langa ʻaki hono siasi ʻi heni. Te ne toe foki mai, te ne ʻeke kiate kitautolu pe naʻe fēfē ʻetau ngāueʻaki ʻa e koloa kuo ne tuku mai. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ke fakamahino, ʻe ʻalu ʻo fokotuʻu e puleʻanga, ka ko e puleʻanga ko ē ʻe pule kiate kitautolu kotoa pē, pea ʻe toe foki mai, pea ko ia ko ē ke ne tali ke tuʻi ʻa e puleʻanga kiate ia, ʻe tāmateʻi kinautolu ʻi hono ʻao. ʻE anga fēfē leva ʻene ʻalu? Ko ʻene ʻalu, ʻe fai ʻaki ia ʻene pekia. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu naʻe tuʻo tolu hono hanga ʻe Sīsū ʻo talaki ʻene pekia. ʻIa Luke vahe 9 veesi 21 ki he 22, ne talaki ai. Luke vahe 9 ai pē, veesi 43 ki he 45, ne toe tala tuʻo ua ʻene pekia, teu ʻene pekia, naʻa aʻu ki Selusalema te ne pekia. Pea mo Luke vahe 18, veesi 31 ki he 14. Tau pehē ko e hā hono ʻuhinga ʻene tala tuʻo tolu kiate kinautolu ʻene pekia. Ko hono ʻuhinga, he kuo nau ʻosi hanga ʻe nautolu ʻo fakahā ko e ʻEiki ko e Mīsaia ia. Nau ʻilo ʻe nautolu ko e Mīsaia e ʻEiki. Pea ʻoku nau ʻamanaki kinautolu ia, ko ʻenau aʻu ko ē ki Selusalema, ʻe taki ʻe Sīsū ha liukava e puleʻanga Loma. ʻA ia naʻa nau nofo he fakakaukau ko ē, hangē ko e Saame 2, ko te tau sio ki he Saame 2, veesi 8 mo e 9. Ko e faʻahinga fōtunga ia e Mīsaia ko ē naʻa nau ʻamanaki ki ai. Kole mai, ʻa ia ko e Saame faka-Mīsaia, ʻa e Saame 2. Kole mai pea u ʻatu moʻo tofiʻa ʻa e ngaahi kakai, mo e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani moʻo ʻinasi. Te ke laiki kinautolu ʻaki ʻa e sēpita ukamea, te ke haveʻi kinautolu hangē ha ipu ʻumea. ʻA ia naʻa nau nofo ʻamanaki kinautolu ko e puleʻanga ʻo Tēvita, ko e puleʻanga ʻe taki ʻi he founga fakakautau ke nau ikunaʻi fakapolitikale, fakakautau ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Ko eni nau sio, ko e anga ia hono ikunaʻi he puleʻanga Mītia Pēsia ʻa e puleʻanga Pāpilone. Ko e anga ia hono ikunaʻi he puleʻanga Kalisi, he puleʻanga Pēsia Mītia. Ko e anga ia hono ikunaʻi he puleʻanga Loma, he puleʻanga Kalisi. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kinautolu ko e founga fakamāmani ko ē ki hono ikunaʻi ʻo e puleʻanga, mo hono fokotuʻu e puleʻanga, ko e founga fakakautau. Pea ko hono ʻuhinga e toutou tala ʻe Sīsū kiate kinautolu, tala tuʻo tolu kiate kinautolu, ka ʻikai pē mahino kiate kinautolu. Mou fakaʻuta ki he ʻikai mahino ʻene tala. Ko Luke vahe 9 eni veesi 45. Tau kiʻi sio ki he anga ʻene tala kiate kinautolu. Luke vahe 9, pea ko e veesi 45. Ne talaange kiate kinautolu ʻene teu pekia. ʻOsi ʻene tala, pea talamai leva ʻe veesi 45. Ka naʻe ʻikai te nau ʻilo hono ʻuhinga ʻo e lea ko ia, pea naʻe tuku fufū ia meiate kinautolu ke ʻoua te nau ʻilo ia. Pea naʻa nau māluʻia ke fehuʻi kiate ia ʻi he lea ko ia. ʻIkai ngata ai ka ko Luke vahe 18, veesi 45. Luke vahe 18, veesi 45. Ko e meʻa tatau pē. ʻIkai ke mahino kiate kinautolu, pea ʻikai ke nau hanga ʻo ʻeke, nau māluʻia, ʻikai ke nau hanga ʻo ʻeke. Veesi Luke vahe 18, veesi 34, kai, 34. Ko e ʻai kuo ʻosi ʻene tala, te nau haha ia mo tāmateʻi pea ʻi hono tolu ʻo e ʻaho te ne toe tuʻu, veesi 33, veesi 34, ka ko kinautolu, naʻe ʻikai ke momoʻi oʻo ki ai ha meʻa ʻe taha ʻo e ngaahi meʻa ko ia. Pea naʻe moʻu pulia ʻa e lea ni meiate kinautolu, ʻo nau taʻelavea ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lau. ʻA ia naʻe ʻikai pē mahino kiate kinautolu, koeʻuhi ne nau fuʻu ʻamanaki pē kinautolu ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku haʻu ʻa Sīsū ko ʻene Mīsaia ke fokotuʻu, ʻe fokotuʻu ʻaki e founga fakakautau, hangē tofu pē ko e ngaahi founga anga maheni hono fokotuʻu ʻo ha kautau. Pea naʻe ʻikai ke ngata ai, ka naʻe ʻosi ʻi ai mo e kakai ia naʻa nau muʻa mai ʻi he kuonga pē ʻo Sīsū, mahalo ko e taʻu ʻe 30 pe 20 kimuʻa ʻia Sīsū, naʻe muʻa mai e kakai ai, taimi pē ko ē naʻe fanauʻi ʻaloʻi ai ko ē ʻa Sīsū, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau hopo hake ʻo pehē ko kinautolu ʻa e Mīsaia ʻo ʻIsileli, pea naʻa nau taki e kiʻi kautau ke nau angatuʻu ki Loma, pea naʻe hanga ʻe he kau Loma ʻo fakaʻauha kinautolu. Fanongo ko e talanoa ko eni ʻoku hā ʻia Ngāue vahe 5, ko e konga ʻo e lea naʻe fai ʻe he tangata ko ē ko Kāmelieli. Kāmelieli foki ko e faiako ia ko ē ʻa Paula, Paula ʻaposetolo, pea Paula naʻa ne ako e lao ʻi he veʻevaʻe ʻo Kāmelieli. Ko Kāmelieli ia ko eni. Fakamatala ʻa Kāmelieli, ʻia Ngāue vahe 5 veesi 36, koeʻuhi ko e feinga ko ē ke taʻofi tuʻu ki he ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo. Kamata ke ʻiloa e ngāue ʻa e kau ʻaposetolo, ʻenau fakamoʻui mahaki mo ʻenau malanga holo naʻe fai ʻi Selusalema he huafa ʻo Sīsū. Feinga e kau maʻu mafai fakapolitikale, fakalotu ʻo haʻa Siu ke taʻofi. Pea tuʻu leva ʻa Kāmelieli ʻo lea, ʻo ne fakahā e meʻa ko eni, veesi 36 ʻo e vahe 5 ʻo Ngāue. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe tuʻu ʻi muʻa ko Teutasi, ʻo ne pōlepole ia ʻoku taha ʻana. Pea naʻe hinga ki ai ha kau tangata ʻe toko 400 nai, naʻe mate tāmateʻi ia, pea ʻilonga ʻa kinautolu naʻe tuitala ki ai, naʻe movete ʻo ʻosiʻosingamālie. ʻA ia, mahino ko Teutasi naʻe hopo hake e kuonga kimuʻa ʻoku teʻeki ai ke ʻaloʻi ʻa Sīsū ia. Naʻa tau pehē foki heʻetau fakamatala naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū he taʻu 4 K.M. Hili ia, hoko atu e talanoa ʻa Kamelieli, veesi 37, vahe 5 ʻo Ngāue. Hili ʻa e siana ko ia, naʻe tuʻu hake ʻa Siutasi mei Kāleli, ʻi he taimi ʻo e tohi kakai. ʻA ia, ko e tohi kakai tatau eni ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Mele mo Siosefa ko ē, ke na ō ke tohi kinaua ʻi Pētelihema he kolo ʻo Tēvita. Kuonga ko ia, tuʻutuʻuni ko ē tohi kakai, kuo hopo hake ʻa Siutasi mei Kāleli, pea tohoaki ʻe ia ha kakai ki he angatuʻu. Pea naʻe mole mo e tangata ko ia, pea fakamovete ʻa kinautolu naʻe tuitala ki ai. Pea naʻe hanga leva ʻe Kamelieli ʻo pehē, mou tuʻu ʻatā mo e kau tangata ni. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga eni, ko Sīsū ko eni, talanoa ki ai e kau tangata ko eni, naʻa ko ha tangata pē mo ia hangē ko Teutasi mo Siutasi, ko e fakakaukau pē ʻo pehē ko e Mīsaia, ka kuo mei fakaʻauha ʻa e kakai ia ko eni, ʻo hangē pē ko e meʻa naʻe fai ki he ongo tangata ko ē mo hona kau muimui, kuo mei fakaʻauha kinautolu pea veteki kinautolu, pea ʻosiʻosingamālie hono veteki kinautolu ʻe he kau Loma. Kae kehe, neongo naʻe fakaʻauha ʻe he kau Loma ia ʻa Teutasi mo Siutasi ʻo Kāleli, ka naʻe fakakaukau pē ʻa e kau ʻaposetolo ia koeʻuhi ko Sīsū ko e Mīsaia moʻoni ia. Naʻa nau ʻilo ʻe nautolu ko e Mīsaia moʻoni ia ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke hangē ko Teutasi mo Siutasi mei Kāleli. Naʻa nau fakakaukau ai pē kinautolu, ʻoku pau pē ʻe ikuna ʻe Sīsū ia haʻanau ʻoho fakakautau pe ko ha liukava fakakautau te nau fai, ke fakafepakiʻi ʻaki e mafai ʻo Loma, ka nau ka aʻu ki Selusalema. Fehangahangai mālie ʻaupito. Pea taimi ko e hanga pē, kamata ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino kinautolu ʻi he pau ke pekia. Luke vahe 9. ʻE fakahinohino kinautolu ki he pau ko ē ke pekia. ʻOku ne fakahinohino ai kinautolu. Luke vahe 9, pea ko e veesi 23 ki he 24. ʻA ia, ʻosi hono tala ʻe Sīsū, ʻosi hono tala ʻe Pita ko e Mīsaia ia, vahe 9 veesi 20. Pehē ange ʻe ia, ka ko hai au he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Pita ʻo ne pehē, ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo lolomi kinautolu, veesi 21, mo tuʻutuʻuni ke ʻoua te nau tala ia ki ha taha. ʻO ne pehē, kuo pau ki he Fanautama ʻa Tangata ke lahi hono fakamamahiʻi, pea ke fakataleʻi ia ʻe he kau mātuʻa, mo e houʻeiki taulaʻeiki mo e kau sikalaipe, pea ke tāmateʻi, pea ʻi hono ʻaho tolu ke ne toe tuʻu. Pea ne lea leva kiate kinautolu, sio ki he fakahinohino ʻa hotau ʻEiki. ʻOsi ʻene fakahinohino kuo pau ke pekia, kuo pau ke fakamamahiʻi, fakataleʻi, tāmateʻi, pea toki toe tuʻu. Pea ne talaange leva, ka ai ha taha, veesi 23, ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai kiate au, ke ne hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi he ʻaho kotoa pē, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He ko ia te ne fai ke kālofaki ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia te ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ko eni ia ʻoku fakahaofi. He ka ne kuo maʻu ʻe ha tangata ʻi heʻene ngāue ʻa māmani kātoa, ka kuo ne maumau ai, pea kuo ne mole ai, hā ha meʻa kuo ne lava? ʻA ia, kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ʻo teuteuʻi kinautolu. ʻE hanga ʻe Sīsū ʻo teuteuʻi kinautolu ʻo ne pehē, kapau ʻe maʻu ʻe, kapau te, ko ʻenau fakakaukau foki ko ʻenau aʻu ki Selusalema, tauʻi ʻa Selusalema ko ʻenau foʻi ngāue ʻe fai, ko e Mīsaia, nau tauʻi ai e kau Loma ai, pea nau maʻu ai ʻa māmani kātoa. Ka kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino kinautolu, ka maʻu ʻe ha tangata ʻi heʻene ngāue ʻa māmani kātoa, ka kuo ne maumau ai, pea kuo ne mole ai, hā ha meʻa kuo ne lava ai? ʻA ia, ʻosi mahino ʻaupito pē fakahinohino ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke kau e liukava fakakautau ia ʻi heʻene fakakaukau ko e founga ia ʻe fokotuʻu ʻaki hono puleʻanga. Neongo ko e meʻa ia ʻoku fakakaukau ki ai ʻene kau ako, ko ʻene hanga ʻo uki kinautolu ke fua honau kolosi. ʻA ia, ʻoku mahino ko ʻene feinga ʻana ke taki ha kakai te nau ō ki Selusalema, kuo nau ʻosi mateuteu fakataha mo ia, ke kaungā pekia mo ia, telio mo ia, pea kaungā toetuʻu mo ia. Ka ne ʻikai pē mahino ia kiate kinautolu. Ko e kolosi leva, ko ʻene tau ia. Ko e feinga tau ia hotau ʻEiki naʻe fai. Tau sio ki he Ngāue vahe 2, veesi 24. Fakamahino mai ai ʻe Ngāue ʻe Luke kiate kitautolu ʻi Ngāue vahe 2, ko e palani pē ia ʻa e ʻOtua ki he anga hono fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke fai ki ai ha founga fakakautau, ko e fokotuʻutuʻu naʻa ne fai, ko ʻene pehē, ko e tokotaha ko ia, ʻa ia ko e lea eni ko ē ʻa Pita ko ē, hifo e Laumālie, pea fehuʻia, pe ko e hā e meʻa naʻe hoko kia Pita mo e ʻuluaki kau ako ʻi Selusalema, heʻenau lea kehekehe, fakamatala eni konga eni fakamatala ʻa Pita, pea pehē leva ʻe Pita, ko e tokotaha ko ia, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga kia Sīsū, ne tukuange, pea mou nima ʻaki ha kau hīteni ʻo tukifaʻoa mo fakapoongi. Ka kuo loa hono ʻosi tālangaʻi ʻe he ʻOtua mo hono muʻaki ʻafioʻi. Pea ne vete ʻe he ʻOtua hono kafai ʻe mate, ʻo toe fokotuʻu ia, kae fēfē, he naʻe ʻikai lava ke mapuke ai ia. Pea ne toki fakamatala ki he lea ʻa Tēvita he Saame 16, ki he pau ko ē ke toetuʻu ʻa e Mīsaia. Ka ko e meʻa ʻoku mahino mei heni, naʻe nima ʻaki ʻe he kau Siu, kau maʻu mafai fakalotu, ʻa e kau hīteni, ʻe tukifaʻoa mo, ka ko e meʻa ē naʻe ʻosi tālangaʻi ʻe he ʻOtua mo hono muʻaki ʻafioʻi. ʻA ia ko e meʻa pē eni naʻe ʻosi palani ʻe he ʻOtua mei muʻa, muʻaki ʻafioʻi. Naʻe toka ʻafioʻi pē, naʻe ʻikai ke pehē ke fakaʻohovale pē pekia ʻa Sīsū kae ke lava ʻe he ʻOtua ē ke ne hanga puleʻi ha meʻa. Mole ke mamaʻo. Ko e Lami ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe ʻosi feia pē mei ʻitāniti, ko e lau ia ko ē tohi Fakahā, ʻuluaki Pita. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga heni, naʻe sio ʻa e kau ako ia, ko e fili ko ē te nau ō tauʻi, ko e fili fakapolitikale, ko e fili fakakautau, ko Loma. Kae sio ʻa Sīsū, ko e fili ko ē ʻoku haʻu ia ke tauʻi ko mate. Ne vete ʻe he ʻOtua hono kafai ia ʻe mate. Koeʻuhi ko ʻene ʻai kakano. Ko ʻene ʻai kakano ko ē mo toto ʻa Sīsū. Kafai ia ʻe he mate, he ko e meʻa pē ʻe lava ai ʻe he ʻOtua ko ē moʻui taʻefaʻamate ke pekia maʻatautolu. Sio ko e talanoa eni ko ē ʻa Hepelū vahe 2. Koeʻuhi pē ke ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e mamafa ʻo e lau ko eni ko e fili eni naʻe haʻu ʻa Sīsū ke tauʻi. Hepelū vahe 2 veesi 14. Pehē leva ʻe Hepelū, ʻaua, ko ia, ko e meʻa ʻi he ʻinasi ʻa e fānau, ʻa ia ko e fānau kitautolu, fānau ʻa e ʻOtua, ʻi he toto mo kakano, pehē naʻe ʻinasi ai ia foki, ʻa ia ʻuhinga ia kia Sīsū, ʻi he ongo meʻa ko ia, ʻi he kakano mo e toto, koeʻuhi ko e meʻa ʻi heʻene mate, sio ko e ke lau, he ʻikai lava ʻa e ʻOtua taʻefaʻamate ia ke pekia, tuku kehe ʻo ka ne ka toki ʻai kakano mo toto. Ko hono mahuʻinga ʻene ʻai kakano mo toto. Meʻa ʻi heʻene mate, ke ne fakakaʻanga ʻa e tokotaha, ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko e tēvolo. Sio, talamai kiate kitautolu ʻia Ngāue vahe 2, naʻa ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e ngaahi haʻi ʻa mate, naʻa ne vete ange ʻa e haʻi ʻa mate. Talamai kiate kitautolu, ko e tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu e mālohi ko ē ke ne haʻi ʻaki kitautolu e mate, ko Sētane, ko e tēvolo. ʻA ia ko e feinga tau ʻa Sīsū, ko e feinga tau ia mo e fili fakalaumālie, mo mate, mo e tēvolo, ʻa ia ʻoku ne puke ʻa e fuʻu mafai ʻo mate, ʻo kafai ʻaki kitautolu, talu hono kafai kitautolu mei he kamataʻanga, mei he angahala ko ē naʻe hoko ʻi ʻĪteni, ʻa e talangataʻa ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ki he ʻOtua. ʻA ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū ia, ʻoku sio ʻa Sīsū ia ki he mate. Ko e fili ia te ne tauʻi. Ko e fili ia ʻoku haʻu ke fehangahangai mo ia. Ka neongo ia, ʻi heʻene pekia, naʻa ne ikuna ai foki mo e ngaahi puleʻanga. Sio ko e talanoa ia ko ē ʻoku fai ko ia ʻi he tohi Saame, Saame 2, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 3. Ko e hā kuo futefute ai ʻa e ngaahi kakai, pea fakakaukau mūnoa e ngaahi matakali? He tuʻu mai e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea fakatahataha ʻa e houʻeiki, ke puleakiʻi ʻa Sihova pea mo e pani ʻaʻana. Tau motuhi ʻa e ngaahi haʻi ʻanaua, ʻo liʻaki meiate kitautolu ʻena ngaahi kafa. ʻA ia ko e fakakaukau ē, ʻa e ngaahi kakai, ngaahi matakali, ngaahi tuʻi ʻo māmani, fakataha mai mo e houʻeiki, ko ʻenau fakakaukau, ke puleakiʻi ʻa Sihova pea mo e pani ʻaʻana. Sai, naʻa nau fai ʻanefē e foʻi ngāue ko ia? Talamai leva kiate kitautolu ʻe Luke, ʻia Luke, ʻia Ngāue vahe 4, ko e veesi 27 mo e 28, ko e foʻi ngāue naʻe fai ʻe he ngaahi puleʻanga, ʻi he hā ko ē naʻa nau tukifaʻo ai ʻa Sīsū. Veesi 25. Ngāue vahe 4, veesi 25. Ko koe, ne folofola mai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, mo e fofonga ʻo ʻemau kui ko Tēvita ko hoʻo sevāniti ʻo pehē: Ko e hā ʻoku futefute ai ʻa Senitaile, mo fakakaukau mūnoa ʻa e ngaahi matakali. ʻE tuʻu mai e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea fakatahataha ʻa e houʻeiki, ke puleakiʻi ʻa e ʻEiki, pea mo ʻene pani. ʻA ia ko e foʻi Saame 2 ē, veesi 1 ki he 3. Ko e meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fofonga ʻo Tēvita. Talamai leva ʻe Luke kiate kitautolu, ko hono moʻoni, ʻa ia ko e fakakakato eni ʻo e meʻa ko ia. ʻO e angatuʻu ko ē naʻe fai ʻe he Senitaile mo e ngaahi matakali, ngaahi tuʻi ʻo māmani mo e houʻeiki. Ko hono moʻoni, naʻe fakataha ʻi he koloni ʻa Hēlota mo Ponitō Pailate, fakatouʻosi, kae ʻumaʻā ʻa Senitaile mo e ngaahi faʻahinga ʻIsileli, ke nau fai ha meʻa ki hoʻo sevāniti tapu ko Sīsū, ʻa ia naʻa ke pani, ke lava. Ka ko e ngaahi meʻa naʻe muʻaki tālangaʻi ʻe hoʻo māfimafi mo hoʻo poto. Pea ʻi he meʻa ko eni ʻEiki, ke ke meʻa ki heʻenau ngaahi fakamana, pea ke tuku ki hoʻo kau tamaioʻeiki ke ʻoua ʻaupito te mau māluʻia heʻemau malangaʻaki e folofola. Mou sio ki ai, ʻa ia, ko e angatuʻu ē naʻe fai ko ē he ʻaho, ko e ʻaho ē naʻe fakataha Hēlota mo Ponitō Pailato, ko e fakatahataha ia ʻa e Senitaile, ngaahi matakali, ngaahi tuʻi, mo e ngaahi houʻeiki ʻo māmani, ke puleakiʻi e ʻEiki, pea mo ʻene Mīsaia. Ka naʻe ikuna mo kinautolu ai ʻe he ʻEiki, ʻi he ʻaho ko ē naʻa ne pekia pea ne toetuʻu ai. ʻA ia, ko e toetuʻu ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono fakamahino mai ia kiate kitautolu, kuo ne ikunaʻi ʻe ia ʻa mate. ʻA ia kapau te tau toe foki ki he Ngāue vahe 2, pea ko e veesi 24. Pea ne vete ʻe he ʻOtua hono kafai ʻe mate, ʻo toe fokotuʻu ia. Kae fēfē, he naʻe ʻikai lava ke mapuke ai. He ʻoku pehē ʻe Tēvita heʻene lau kiate ia, Ne u sio fakalaka ki he ʻamui ʻoku ma feʻao maʻu pē mo e ʻEiki. He kuo ne tuʻu mei hoku toʻomataʻu ke ʻoua naʻa maueʻi au. Pea ko ia naʻe neka ai ʻa hoto loto ni, pea vikiviki hoto ʻelelo kae ʻumaʻā e ʻapitanga ʻamanaki pē ʻa hoto kakano ni, he tala ʻe hai, ʻa ia ko e foʻi laine mahuʻinga, he tala ʻe hai, te ke liʻaki hoto laumālie ʻi Hētesi. ʻUmaʻā haʻo tuku hoʻo tokotaha tapu ke ʻilo ʻa e ʻauʻauha. ʻA ia, naʻe ʻosi mahino ʻaupito pē ia ʻi he fakamatala ʻa Tēvita, ko e Mīsaia te ne ikunaʻi ʻe ia e mate. He ʻikai tuku ia ʻi Hētesi, he ʻikai ke ʻauʻauha ia hangē ko kitautolu kotoa ko eni, ʻaho ko ē te tau mate ai, pea tuku kitautolu ki Hētesi te tau ʻauʻauha. Tuku kehe pē hotau Mīsaia, talamai ʻe Tēvita kiate kitautolu, he ʻikai lava ke mapuke ia ʻe he mate, koeʻuhi te ne ikuna ʻe ia ʻa e mate. Pea ko ʻene toetuʻu leva, naʻe hoko ai ʻa ʻene hāʻele hake. ʻA ia, ko ʻene hāʻele hake, talanoa ki ai ʻa Ngāue vahe 1, mo e veesi 9 ki he 11. ʻA ia, ko ʻene hāʻele hake, ko hono fakakakato ia ʻa e palōfisai ko ē ʻoku sio mai ki ai ʻa Taniela vahe 7, veesi 13 mo e 14. ʻA ia, ko ʻene hāʻele hake ʻi he veesi 9 ki he 11. Pea ʻi heʻene folofola pehē, ʻa ia ko ʻenau toe ʻeke pē eni ki ai, ko e meʻa ʻoku mālie, naʻa nau kei ʻamanaki pē kinautolu ia ʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki ʻa e puleʻanga, he ʻosi eni ʻene pekia mo toetuʻu. ʻEiki, veesi 6, Ngāue vahe 1, ko hoʻo toe fakaʻato ʻi he taimi ni ʻa e puleʻanga maʻa ʻIsileli. Folofola ia kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ʻamoutolu ke ʻilo ʻa e ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga, ʻa ia kuo taʻofi ʻe he Tamai ki heʻene faʻiteliha ʻaʻana. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻi heʻene folofola pehē, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea naʻe kilala hake ia ʻe ha ʻao ʻo fakapuli meiate kinautolu. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē, ʻoku hāʻele hake ia ki he langi ʻi he ʻao. Pea ʻe hoko atu e veesi 10, heʻenau moʻusio fakamamaʻu ki he langi, lolotonga ʻene hāʻele, pea tā kuo tuʻu mai kiate kinautolu ha ongo tangata kofu hinehina. Pea naʻa na pehē, ʻA e tuʻunga mātuʻa Kāleli, ko e hā ʻoku mou tutuʻu ai ʻo sio pehē ki langi? Ko Sīsū ko ia ʻa ia kuo ʻohake meiate kimoutolu ki he langi, te ne toe haʻu. Pea ʻe hangē tofu pē ʻa e anga ʻa hono anga, pea mo ʻene hāʻele ki langi, kuo mou mamata ki ai. ʻA ia te ne toe haʻu pē ʻi he ʻao. Ne hāʻele hake ʻi he ʻao, te ne toe haʻu ʻi he ʻao. ʻA ia ko ʻene hāʻele hake ko eni ʻi he ʻao, ko e meʻa naʻe sio mai ki ai ʻa Taniela. Kapau te tau toe foki pē kia Taniela koeʻuhi ke tau sio ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he langi ʻi heʻene hāʻele hake. Ko ʻene hāʻele hake, mamata ki ai ʻa Taniela vahe 7 pea ko e veesi 13 mo e 14. Ko e, naʻa ku moʻusioa pē ʻi he vīsone poʻuli. Pea ʻiloange, ko ha taha hangē ha hakoʻi tangata, naʻe hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo e langi, pea naʻe aʻu mai kia talu mei muʻa. ʻIo, naʻa nau ʻomi ia ki hono ʻao, pea naʻe tuku kiate ia ha hau mo ha langilangi mo ha pule, koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻe he ngaahi kakai, matakali, mo e faʻahinga lea kehekehe. Ko hono hau ko e hau taʻengata, ʻa ia ʻe ʻikai liua, pea ko hono puleʻanga ko e taha ʻe ʻikai ʻauha. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko, ne hāʻele hake ʻana ʻi he ʻao, ʻo nau ʻomi ia ki he ʻao ʻo talu mei muʻa, ʻo tuku kiate ia ha hau mo ha langilangi mo ha pule, koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻe he ngaahi kakai, matakali, mo e faʻahinga lea kehekehe. Ko hono hau ko e hau taʻengata, pea he ʻikai liua. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa Pita ko ē ʻi heʻene fakamatala ko ia Ngāue vahe, tau toe foki ki Ngāue vahe 2. Koeʻuhi ko e fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe Pita, ne fakamahino ʻaupito ko e meʻa ē kuo naʻe hoko ko ē ʻi heʻene hāʻele hake. Naʻe fakanofo ia ke hoko ko e ʻEiki Mīsaia. ʻA ia, ko e meʻa talanoa ʻi veesi 34. Ne folofola ʻa e ʻEiki, ʻio, veesi 34, he talaʻehai naʻe ʻalu hake ʻa Tēvita ki he langi. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē, ko e meʻa ko ē naʻe lea ki ai ʻa Tēvita ia, ko eni ia kuo fakakakato ʻe Sīsū heʻene ʻalu hake ki he langi ʻi he ʻao. Kaeʻumaʻā ʻoku ne lau ʻe ia. ʻOku ne lau ʻe ia. Naʻe folofola ʻe he ʻEiki ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu kae ʻoua ke u ngaohi ho ngaahi fili ko ho tuʻunga vaʻe. Ko ia, ke mātuʻaki ʻilo, veesi 16, ke mātuʻaki ʻilo ʻe he ʻIsileli kotoa pē, ʻo fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ni, ke ne ʻEiki mo Mīsaia fakatouʻosi, ʻio, ʻa e Sīsū ko ia naʻa mou kalusefai. ʻA ia, sio ki ai, ko e meʻa, ko e fokotuʻu, ko e puleʻanga, ko e fonua mamaʻo ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki ko ē ʻia Luke vahe 19. Hāʻele hake ki he fonua mamaʻo ki langi, fakanofo ia ai ko e tuʻi, hono hau ʻe taʻengata. Pea ʻosi ko ē pea ne maʻu leva e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo lilingi mai, te tau toki sio ki ai he uike kahaʻu, he ko e anga ia ʻo e ngāue ko ē ʻa e puleʻanga ʻi he ʻaho ni. Tau pehē ʻoku anga fēfē ngāue e puleʻanga ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ni. Ko ʻene ngāue ʻoku fakahoko ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻene folofola. Tau toki vakai ki ai ʻi he uike kahaʻu. Ka ko ʻene hāʻele hake, ko e meʻa ia ʻoku ne ʻuhinga ki ai heʻene fakamatala ko ē ki he kuonga fakamui. ʻA ia kapau te tau sio kia Luke vahe 21. ʻA ia foki ko ʻene palōfisai ko ē kuonga fakamui, ʻoku ʻia Mātiu vahe 24, Maʻake vahe 13, mo Luke vahe 21. Fakamatala ko ē ki he kuonga fakamui, ʻoku ne folofola ai ʻo kau ki he taimi ʻe hā mai ai ʻa e Fanautama ʻa Tangata. ʻA ia ko e veesi 27 ē, ʻoku ne pehē ai. Pea te nau toki sio ki he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ʻao, pea haʻu mo ia ʻa e fakangeingei mo e nāunau lahi. Ko ʻene fakamatala ko ē, ʻoku ʻuhinga ia ki heʻene hoko mai ʻi he ʻao heʻene hāʻele hake. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki heʻene hāʻele mai ko ē tuʻo ua, heʻene foki mai. Ka ko e fakamatala eni ia ʻo ʻene hāʻele hake. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ko e fakamatala eni ʻo ʻene hāʻele hake? Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku hoko atu ai e foʻi veesi, veesi 28, talamai leva ʻe ia, pea ʻi he kamata hoko ʻa e meʻa ko ia, mou hiki homou ʻulu ʻo hanga hake, he ʻoku ofi ai homou hū. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ko e ʻaho ko ē te tau sio ai ʻoku hāʻele hake, ʻoku ne hāʻele hake ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea ʻange kiate ia e hau, hono hau ʻe taʻeliua. Mou hiki ai homou ʻulu, mou fiefia ai, mou hanga hake ai, sio? Hanga hake ai ki he langi. He kuo ofi ʻaupito hotau hū, ʻoku tau ʻilo leva ai, toe pē ke ne toe hāʻele mai, ke fai fakamaau lahi, mo fokotuʻu ʻa e fakatupu foʻou. Pea ne toe hanga leva ʻo fai ki ai e fakatātā ko ē. ʻA ia, ʻoku ne pehē, naʻa ne talaange kiate kinautolu, ko e mou vakai ʻa e fiki, mo e ngaahi ʻakau kehekehe, ka nau ka talamuka leva ʻoku mou lāuʻilo, ʻi hoʻomou sio ki ai, ʻoku ofi ʻa e faʻahitaʻu māfana. ʻA ia ko e fiki, ko e fuʻu fiki ʻoku kaungāʻapi mui heni, ʻoku ou faʻa lave atu ki ai, ʻosi lau e fuʻu fiki ia, ʻosi fakaʻilonga mai e fuʻu fiki ia, kuo ofi e faʻahitaʻu māfana heni ʻAositelēlia ni. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Sīsū, ko e taimi pē ʻoku muka ai e fiki, mou ʻilo kuo ofi e faʻahitaʻu māfana. ʻOku tatau e muka e fiki, mo ʻene hoko mai ʻi he ʻao, ki he ʻao ʻo talu mei muʻa ke fakanofo ia he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko e tuʻi ia ʻo e ʻunivēsi ko eni. Ko ʻetau sio pē ki ai, tau ʻilo ʻoku ofi ʻaupito ai hotau fakahaofi. ʻOku ofi ʻaupito ai hotau fakamoʻui. ʻA ia, ʻOku ou fakaʻamu pē ki he taimi kotoa pē ʻoku ke lau ai ʻa e ngaahi folofola ko eni, ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku sio ki ai, ʻoku sio ia ki he teu ʻo e hāʻele hake ʻa Sīsū ki he langi, ʻo ʻafio mei ai, ke tau sio ki ai. Hangē ko e ʻaho ni, tau ʻilo, ʻoku ofi ʻaupito ʻene toe hāʻele mai. Ko e hā leva e fuoloa ʻene nofo ʻi he langi? Talamai leva kiate kitautolu he tohi Ngāue ai pē, vahe 3, pea ko e veesi 21. Fakamatala kiate kitautolu ko e malanga eni ʻa Pita, ʻosi ko ē ʻena fakamoʻui ko ē tangata mamatea ko ē he matapā masanisani, pea ne fai ai ʻene malanga ko eni, vahe 3, ʻalu hifo ʻo ki he veesi 21, ʻa ia ko ʻene malanga fakatefito pē ʻa Sīsū. Ne pehē leva kiate kitautolu, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga kia Sīsū. ʻO lau mei he veesi 20. Pehē, mo ne fekau mai ʻa e tokotaha naʻe sinaki tuʻutuʻuni moʻomoutolu, moʻomou Mīsaia, ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ko Sīsū ko e tuʻutuʻuni, ko e Mīsaia ia ʻo haʻa Siu. ʻA ia, kuo pau ke maʻu ʻe he langi, ʻa ia ʻoku ʻi langi ia, kuo pau ke maʻu ʻe he langi, kae ʻoua ke hoko ʻa e taimi ʻo e fakafoʻou mai ʻo e meʻa kotoa pē. He ngaahi taimi kuo folofola ki ai ʻa e ʻEiki, ʻi he fofonga ʻo ʻene kau palōfita tapu, talu mei muʻa. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe lea ki ai e kau palōfita tapu, ʻa ia naʻa tau sio ki ai ko ē, naʻe fakakaukau ʻa Sione Papitaiso ʻe hoko, ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻa e ʻaho fakaʻauha ko ia. Ko ia ia ʻoku toe ke hoko mai. ʻOku ʻikai ngata pē ai, ko e ʻaho ni, ko e ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku fai, ʻoku ne haʻu ia mo e tāpuaki ko ē, pea ko e ʻOtua, ʻi heʻene fokotuʻu leva ʻene sevāniti, naʻa ne fuofua fekau ia kiate kimoutolu, ke ne fakamonūʻia kimoutolu ʻi he fakatafoki kimoutolu takitaha mei heʻene faikovi. ʻA ia, ko e ngāue eni ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻaki hono Laumālie ʻiate kitautolu. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai, ʻa ia ko e talanoa ʻa Pita, ko e meʻa eni ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e fuakava ko ē kia ʻĒpalahame, fuakava ʻa e ʻOtua naʻe fai mo ʻetau kui ko ʻĒpalahame, pea ko ho hako ʻe fakamonūʻia mei ai e ngaahi faʻahinga ʻo māmani. Ko e fakamonūʻia ko ē naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakatafoki kitautolu takitaha mei heʻetau ngaahi faikovi. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ia. Tau fakaʻamu tautolu ē ko e fakamonūʻia, ko e maʻu ha fuʻu koloa, pe ko e maʻu ha fuʻu faingamālie. Ka ko e fakamatala ko ē e folofola, ko e fakamonūʻia ko ē naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame, ko hono fakatafoki kitautolu takitaha mei heʻetau ngaahi kovi kotoa pē. ʻA ia, mou sio ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Pule ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ne lilingi mai hono Laumālie. Ko e meʻa ko ē hono Laumālie ʻoku fai kiate kitautolu, ke tau toki sio ki he uike kahaʻu, ʻikai ngata pē heʻene fakamafaiʻi e kakai, ʻe nau hoko ko e fakamoʻoni kia Sīsū, ka ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu e fakapapau, kuo ofi ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Fanongo ko e talanoa ko ē, kapau te u lau atu e konga ko eni, ko e konga eni, ko e palōfisai ko ē ʻa Sioeli, ʻoku hā ʻia Ngāue vahe 2, pea ko e Ngāue vahe 2, pea mo e veesi 17. Mo e kau sio ki he veesi 17 ki he 21. ʻA ia ʻoku fakamatala ʻe Pita meʻa naʻe hoko. ʻIo, te u lau mei he veesi 20. Mahino pē ko e veesi 17 mo e 18, mo e te u lilingi ʻeku Laumālie, te nau palōfisai, te nau mamata vīsone. Ka ko e kiʻi konga eni ʻoku ʻikai ke faʻa fakatokangaʻi. Ko e ngāue mo ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu. Veesi 20, ʻe liliu e laʻā ʻo poʻuli mo e māhina ʻo toto, ʻi he tei hoko ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻa e ʻaho lahi mo ʻilonga. Pea ʻe hoko ai ʻo pehē, ko ia te ne tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe fakamoʻui. Sio, ʻa ia, ʻoku haʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ʻilo pau kuo mei hoko ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻAho ko ē naʻe sio mai ki ai e kau palōfita, ʻaho ko ē naʻe sio mai ki ai ʻa Sione Papitaiso, ʻaho lahi mo ʻilonga, ʻaho fakamaau. Pea ne hanga leva pē, ne ʻomai ʻa e meʻa ko ia tuku kiate kitautolu, kuo ofi ʻa e ʻaho fakamaau. Pea ʻe hoko ai ʻo pehē, ko ia te ne tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe fakamoʻui. ʻA ia, ʻe kau ako, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku tau nofo mo e ʻamanaki ki he ʻaho ko ia. Fanongo ko e lea eni ʻa Paula. Talanoa eni ʻa Paula heʻene lea ko ē naʻe fai ʻi ʻAtenisi, ʻa e Ngāue vahe 17, ko e veesi 30 mo e 31. ʻE lea pē ʻa Paula ki he kau filōsefa ko ʻAtenisi, pea ne talaange kiate kinautolu he veesi 30. Pea neongo ʻene fakataʻetaʻeʻafioʻi, ʻa ia ko e veesi 30 mo e 31. Neongo ʻene fakataʻetaʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kuonga ʻo e tuʻuvale, ka ʻi onopooni ni, ʻoku ne fekau ki he kakai kotoa pē ʻi he potu kotoa pē ke nau fakatomala. Koeʻuhi kuo ne kotofa ha ʻaho ʻa ia ʻoku ne teu fakamaau ai ʻa māmani, ʻo ʻauʻau totonu ʻo fakafai he tangata kuo ne poloʻi, ʻo ne tuku mo e kakai kotoa pē ha tuʻunga ki heʻenau tui, ʻi heʻene fokotuʻu ʻa e tokotaha ko ia mei he pekia. ʻA ia ko e fokotuʻu ko ē ʻo Sīsū Kalaisi mei he pekia, ko e fakamoʻoni ia kiate kitautolu, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo kotofa ha ʻaho. Kuo ne ʻosi kotofa ha ʻaho ʻa ia ʻoku ne teu fakamaau ai ʻa māmani, ʻo ʻauʻau totonu, ʻo fakafou he tangata kuo ne poloʻi. Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e meʻa pē ʻoku tau tuʻu he taimi ni ʻo sio ki ai. ʻA ia, ko e fakaʻamu ke tau fiefia. ʻOku kei ngāue pē puleʻanga ʻo Sētane ʻetau moʻui, ke fakalotosiʻi kitautolu. Kei ngāue pē ke ne hanga ʻo lohiakiʻi kitautolu, talamai ʻoku ʻikai ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Kei ngāue pē ke ne lohiakiʻi kitautolu, talamai ʻoku fai tautea kiate kitautolu hotau ʻOtua. Ka ko e puleʻanga ko ē ʻoku tau kau ki ai, puleʻanga hotau Mīsaia Kalaisi. Ko e puleʻanga kuo ne ʻosi ikunaʻi e mate, ikunaʻi e angahala, kuo ʻosi fai ʻe ia hotau fakamaau, ne toʻo ʻe ia hotau tautea, talamai ʻoku ʻi ai e taʻataʻa ʻoku lea ʻo lelei hake ʻi he toto ko ē ʻo ʻĒpeli, lea maʻatautolu ʻi he langi. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fiefia ai. Hāʻele ʻa Sīsū ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, pule ia kiate kitautolu kotoa pē, ʻomai hono Laumālie ʻo ʻai ʻiate kitautolu ke tau ongoʻi ʻoku tuʻunuku mai e ʻaho fakamaau. Koeʻuhi ke tau ui ki hono huafa, ke tau maʻu moʻui. ʻEiki, tokoni mai ke pehē mo ʻemau ngaahi moʻui, ke mau ui maʻu ai pē ki ho huafa, koeʻuhi ke mau maʻu moʻui ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.